Ikki eg hoyrdi tað her. Connecting. Oh. Hoppar. Nå, frættar eisini. Yeah. Kom her. Banka teg niður. Fínt. Bilur. Oh. Ja, gott at byrja. Good design. Yeah. Pengar fyri tað? Funabashi. Og hann kom skjótt. No, no, far vekk. Ja. So. Yeah. Í bilin her. Yeah. Oh. Stjól bil. Au, au. Check. Oh. Spray paint, yo. Eg kann ikki. Oh, shit. Win, win, win. Yeah. Put my hands around it. Spray paint nú. Choke the living life out of all of them, all at once. Hey, here's a word from our sponsors. Surge after surge of creamy caramel. What? 2000? No, eg kann ikki. Nei, tað er so skógur. Tað er nokk annað. Gud. Oh, shit. Driving around town today. Win yourself a couple of tickets to the ball game this weekend. Nei, nú má vekk, nú má vekk, nú má vekk. No, far vekk. Bitch. Yeah, take that. Nei, ikki skal finna meg. Eg skal við bresta. Shit. Oh my God. Eg vissi ikki tað. Sleppi eg vekk. Ja. Yeah. Eg er so lát. Ok, ok. Nú, í bilin. Yeah, eg slapp vekk. Nei. Nei, vekk. No! Ó, Gud. Ok. Fresh Bandicoot 4! Cool stuff. Ok. Ok. Hvat? Ah, ok. Yeah. Ja. Ok. Drepa kyllingin. Ja. Yeah. Yeah. Tú situr enn. Tak tað. Nógvur. Ein sørblur. Oh, ja. Hey, Leif. Oh, 20 av teimum. Right. Plattformar. Sanngin er forbi góður í spælinum. Gud, ok. Ok. Hey. Tað er tað. Hvat? Oh yeah. Best death animation ever. Yeah. Yeah. No. Hvat? Ah, man følir seg illan, tá hann doyr. Men eg skal vinna, jú. Á, eg kundi gera tað her. Slide. Kann drepa teg? Ja, ok. Ja. Nytt at fáa leikalív í spælinum. Yeah. Hey, man. Ok. Ok, spennandi at spæla. Tími yvirhøvur der. Ok, ikki nógv skil fyri fótbólti, men friendly. Action. Amateur. World class, what? Hey, what shit? Ok. Eg havi ikki skil. Ná, hvar er Arsenal? Vit hava Arsenal. Eg veit ikki hví. Hetta? Ja. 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 Arsenal. Welcome. Welcome to this friendly. There are no points up for grabs, but there will be still plenty to enjoy. Well, we've been blessed with the presence of Ally McCoist today. Well, the first goal in this game is very, very important. Lekker bas. Whoever gets it will have a great chance to assert their authority and take total control of the game. Thanks, Ally. Now let's dive into this game. Hvat í verðini? Hvussu stýri eg? Well collected in midfield. Stýri her. Her. That's an obvious free kick. He just went for the player there. The referee's too lenient for me. That should have been a yellow card. Ok. Vit sparka her. Gitt bara her. Vieira. Hann spælir, ok. Nei! Hart. Hvussu geri eg? Yeah! Take that. Oh, don't be surprised to see the referee produce a card after that. Langt. He's off. The referee was appalled by the tackle. A serious injury here as well. Sær ljótur út. So the injured player substituted then. Oh my God. Come over here. Alright. Hvussu skiftir mann spæl? Ok. Ah, it's just a joy to watch this lad pass the ball. Yeah. And the pass finding the free player. Hey, hann taklaði meg. Lagt merki til. Well, no one likes standing in the way, but you've just got to do it. Here's the free kick. Prepare yourself for something to happen. This is going to be interesting. Hits the wall. Ok. Hvussu skifti eg? Ok, her. Nei. Campbell. Hvat geri eg? Yeah. Henry. Á, eg minnist Henry. Viduka. Fuck, tað er leingi síðan eg hugdi seg fótbólt. Ok. Yeah. Nei. Hvat geri eg? Takla hann. Nei. Yeah, fær mál. Nei! Well, this keeper's definitely got more players on his side now, but he can't think about that jump. Good kick by the keeper. Ok. Her, so, spæl við. Nei, hvat gert tú? Takla hann. The ref could book him here. Aftur nú? Well, he'll not play a further part. Eg sá ikki tað spæl. The red card, and no surprise, really. Skilta. Yeah, flashing that red card a bit today, John. Ah, gott. Ok. Campbell, hvat er tað fyri navn? Á, eg fekk hann. Takla hann. Nei. Yeah. The keeper was determined not to be made look like a fool. Hann gropti. Oh, I think the goalkeeper enjoyed that. It came from a good way out. Plenty of time to decide how to Eg tími ikki spæla spæl longur. Eg minnist hetta her. Seriuna og spælið. Ikki nógv, ja. New game bara. Where is it? Ah, eg minnist at Spike. Nice, nice. Ah, ja. Eg sum er coolur. Ok. Sharp. Ok. Oh, cool. Shit. Ok. Oh, ok. Yeah, dodge. Nei! Yeah, take that, you bet. Whoa! Oh. Yeah, eg fekk hann út. Yeah. Eg veit ikki, hvat hendi, men eg vann. Press semi-flat. All right. Yeah. High takeover. Whoa, hey, dude. Hatta var dårligt. Whoa. Ok. Kom so badass út og tapti hann vegin. Yes, yes. Eg vann. Ja, eg veit ikki meira. Yeah. Spyr tað leingi. Yeah. La. Paul. Round one. Fight. Au. Au. Hvussu ger man? Ber niður. Ah, hey. Nei, eg mátti gjørt tað har. Kula. Yeah. Hví í verðini hava vit fimm rundir? Vit blíva við. Yeah. Yeah. Sigur hann no? Nei, men tú fekk perfect. Fuck you, Paul. Round five. Fimm rundir. Og eg kann vera mýtt. Nei. Nei, tað var, fuck, tað var mýtt. Fuck you. Ja, vit síggja bara tað. Hercules. Ok. Oj, ah, danskum, ok. Ah, yeah. Start. Dame i nød. Så alle I danskere kan høre og forstå. Okay. Oh. Yeah. Giv dem! Giv dem! Giv dem! Hu, hu, hu! Okay. Sådan! Ikke dårligt, knægt! Ikke lige det, jeg havde tænkt mig, men ikke dårligt. Ikke dårligt. Sådan. Ja, dodge. Giv dem! Giv dem! Giv dem! Hu, hu, hu! Skal hann lyfta tær? Oh. Yeah, dodge. Ja, hann doyr sjálvur. Okay. Oh. Au. Au. Sådan! Ikke dårligt, knægt! Ikke lige det, jeg havde tænkt mig, men ikke dårligt. Ikke dårligt. Ja. Kanska nakað annað. Eg eri so fall. Ah, yeah. Ah, fuck you. Hvad laver du? Veit ikki. Eg skal gera. Der. Oh, damn. Nei. Dodge. Fuck. Kom aftur her. Yeah. Eg skal skippa. Nei. Nei. Ja. Kom eftir mær nú. Perkoladedrik. Ok. Ok. Hatta var ein bana. Ah, yeah. Minst tú hetta, Esper? Ja. Og alt hatta annan. Play game. Top Dogs. Team. Ja. Down. So, hvussu geri eg? Tríkant. Hatta er hoppa. Runding. Nei. Start. T-pose. Select. Her. Fire punch. Móti Lassie. Hayakin. Hví er 500? Ok, tað er dýrt. Hví havi eg 500? Ja, eg veit, tað er bara onkustaðni. Oh, yeah. Perfection. Tað fer at gera skjótt, so. Ja. Ah, gud. Stakkalin. Top Dogs. Tað er tríkant bara. Ja. Wow. Banana bomb! Skita mítt team. Brúka tað á mítt. Ó, gud. Yeah! Yeah. Bíða, verður ikki. Nei. Ja. Ja, ja. Ja. Eg tapi. Fuck! Tapi eg. Fucking bottar. The only way to travel. Hvat var tað góður nú? I'll get you. Ja, hopi eg. Ella sokki bara í spælinum. What's this? Ja, nokk. Revenge. Fuck, eg doyði. Ja. Nei, eg klári ikki. Oh my god. Eg doyði. Eg doyði. Ja, eg. Man, eg sucki í hetta spælið. Ja, eg skal ikki controller. La. Final round. Fight! Hvussu í verðini? Oh yeah! You win! Totalt Tekken, tað har. Final round. Fight! Hey, tað hoppar langt. What? Ooh, damn. Gongur seint fyri seg. Oj. You win. Yoshi. Final round. Fight! KO. Yeah, KO. You win. Final round. Fight! Yeah. You win. Jack 2. Final round. Fight! Hann er ikki ordiliga. Grøna. You win. Yeah. Michelle. Final round. Fight! What? Bomba. You lose. Continue. Ja. Drepa. Final round. Fight! Oh yeah. Hon dugir. Yeah. You win. King? Shit. Áh, nei, ja. Fight! Au. Dude, hann er góður. Svangur. Yeah. You win. Beak. Beak. Final round. Hvør er tað? Fight! Hvussu ger man? Oh yeah! You win. Win. Kazu. Final round. Fight! Level. Final round. Fight! Ja. Ja. Vit gera ikki tað her. Yeah. Soleiðis. Gera. Oh. Hann er ikki so der. So, so. Nei! Nei! KO. Final round. Kann eg ikki gera? Kom nú, upp. Yeah. Smekka nú. Tað sukkar eg. No! Fuck you! Au. Ah, tað var snýt! You lose. Final round. Fight! Fuck you! Yeah, take that. Nei! Ikki drepa meg. Fuck you! Hatta er snýt! Fuck this!